Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабата суох, талба талааннаахтары түмэр, холонон көрүөн баҕалаахтары экраҥҥа ыҥырар биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн мин айар эргэ студияҕа кэлэн турабын. Яна Варламова бүгүн миэхэ кэпсиир-ипсиир, бэйэтин үлэтин туһунан. Үтүө күнүнэн, Яна. Үтүө күнүнэн. Аха, дьэ, хаһыстаан да көрсүбүт эн биһикки, бу иннинэ элбэхтэ эмиэ тахсыбытын биһиги биэриибитигэр туох хаҥаны оҥороҕунуй, тугу саҕалаатыҥ, ол туһунан сырдат эрэ. Бэйэм туспунан кэпсиир буоллахпына, мин идэбинэн бэйэм ювелирбын. Ону чааһынай дьиэҕэ көһөммүт, дьиэ туттаммыт, бу маска ыстыбытым диэххэ сөп. Бэйэбин холдон көрбүтүм, маны кыра оҥоһуктары аан бастаан оҥоро хаалаабытым. Маны подставкалары, тортовница, бу дубовай. Аха, бу бэйэтин өҥө, арынан хоппутум. Онно манна комплект курдук разделочная доска, икки өҥнөөх арыы, үһэ хараҥа, уонна бесцветный. Манна кыракый тохтор оҥорон хаҕалаабытым, бу домиктары хаҥа дьылга манна туох свечка угабын иһигэр, оччо били хараҥаҕа үчүгэйдик көстөр. Уонна бу маннык чай угар пакетиктары маннык туох дьаһык оҥорбутум. Яны киэнэ хата хара наһаа үчүгэй маннык барта орун оннугар табыллан хаалар дии биһи биэриибитигэр люстра да оҥорон көрбүппүт бра да кинигэбитигэр киирбитэ бра оҥорон көрбүппүт бартын дьэ кырыы хараҕынан бэйэтин талааннаах илиитинэн оҥорон таһаарар аха билигин оччоҕуна эйиэхэ Бу эйгэҕэ, бу студияҕа мастер-класска сылдьыахтарын сөп буолуо. Мастер-класска сылдьаллар, уруттараллар. Миэхэ билигин индивидуальный мастер-класс ыытабын. Ол аата туох биир дьон кэлэллэр, биир киһи уонна тугу баҕарбытын миэхэ этэр, көрдөрөр. Онно тэҥҥэ хуоттуубут, материалбытын атлаһабыт уонна биир оҥоһук оҥорон таһаарабыт. Бу кыраттан хаҕалаан бараммын, онтон хайдар буллаҕым дии. Уонна изделияларым арыы улааттылар, кыракый мебель буоллулар, билин баран көрөхпүт. Мин бэйэм чааһына дьиэҕэ олоробун, онно уһанар этим, онлайн мастер-класс устар этим. Дьоннор атлаһаннар бээлэрэ дьиэлэрэ оҥостоллор этэ. Уонна миэхэ кэлэн миин кытары уһаныахтарын бааралар этэ. Кыргыттар билолобзикка эрбээ, инструменты хаһан да туппатах кыргыттар булаҕа дьи. Онтон маннык мастерской арыйбыппытыгар дьон кэлэр буолла миэхэ условиям дьиэбэр суох этэ, дьон ыҥырар. Наһаа үөрэн турабын, маннык кыргыттар кытары шөбө мастерской һырдык арыйаммыт, киһи баа миэхэ кэллэ, индивидуальный мастер-класстары билин оҥорһодьабын. Групповой кэнники эмиэ баар буолуоҕа. Ол аата бу баҕалаах дьону кытта бэйэҕэ эмиэ тэҥҥэ оҥорсор буоллаххытти, ол мастерга то сүрүн хаамай стимул буолар буллаа дии. Инникитин бу хаҥа үлэ таххан иһэригэ дьон кэлэн ханаатын дэтэрэ буолуо дии. Үчүгэй бай идеялаах кэлэллэр. Например, дьиэлэригэр туох эрэ наада буоллаа кинилэргэ тумба, туох эрэ маннык кыракый консоль игин, онно бile идея аҕалаллар миэхэ. Онно биһиккин оҥоробут, токуйдубут, материалбытын атлаһабыт уонна оҥоробут буоллаҕа дии. Билигин бу Яна бэйэтин үлэтин хаамыытын туһунан кэпсиэҕэ, ханнык мастер-класстары биэрэрин туһунан кэпсиэҕэ, улахан үлэлэргэ ылыстым диигиннии. Бу холобур мастер-класска индивидуальный диэҥҥэ биир кыз Марина бэйэтин баҕаран туран маннык туох төкүнүк тумба для бутыля диэн оҥордо. Именно манныгы төкүнүгү баҕарабын диэбитэ. Арыынан соппуппут бу рейкалар, мебельный щит, помпа, онон холбоотоххуна уу түһэр. Иһигэр бутыль бар. Бу мантыката үөһэттэ ылыллар да? Үөһэттэ маннык ыллар, аха. Онно бутыльбытын угабыт, оны үрдүнэн хабан кэбиһэбит. Бу маннык киһи туох баар хайдах баар толкуйдаан оҥоруон сөп дии холобура хортуоска даҕаны уурарбытыгар дьааһык буолуон сөп таҥас даҕаны буолуон сөп функцията элбэх буоллаа дии бу халлаан күөх бутуй көстүбэтин диэн дьиэ кыраһыабай буоллун диэн оҥорбут буолуохтаах төһө күн оҥордугут маны бу хас да күн буолар аан бастаан оҥороллор буоллаа хаһан даҕаны инструмент туттубатах кыыс лобзига впервые туппута да ол неделя курдук неделя иһинэн дьэ бириэмэтэ баар буолаана кэлэн оҥорор Наһаа үчүгэй. Хас да күнү быһа оҥордубут. Оны бу хитэн хотон турар да? Аха. Бу иккис үлэтэ, бастакы үлэтэ шкафчик для посуды диэн оҥорбута. Тый. Маннык жөҥнөөх комплект буолун диэн, бэтэр диэн оннук размердаах баар эбит. Ону ките именно маһа баҕарбыта. Арынан сотоор. Аха. Астынар аҕай. Ондук аһаастына. Хотуру бэйэтэ мастер буолар болу. Үһүс үлэтэ бу оҥоро сылдьар, бу бүтэлик для чая диэн оҥоро сылдьар эмиэ бу. Барта комплект буолун. Комплект бу биир өҥнөөх аһаарынан сото сылдьар. Бу консоль бэйэм дьиэбэр оҥорбутум прихожайбар фанера бу мантайдар иһинээҕитэ балясина бу кирлис. Балясината. Аха, мебельный щит. Киһи хайдах баар туттуон сөп эбит балясинаны. Оннук. Сөп. Оны бу үөһэттэн мебельный щит диэтин дии. Бу маны көрөн бир кыз бу оҥор хаджар бээтигэр бээтин размерынан арый уһун улахан балясината эмиэ арый улахан буолла оҥор хаджар билигин эми хаста күн оҥор хаджар дьаһактарын оҥордо фанера кини арыынан сотоору барыта мебельный щит оҥордо бу хинэҕэтин барыта мебельный щит Оччотугар бу маннык киирэн киирэр аха киирэр бу рейкалаах бу онно маннык болуохтаах тутан биэрэр сыһыаран биэрэр маннык буолана кыраһыбай буолар тардыыра эмиэ мебельный щит Онно эмиэ маннык быспыппыт, кытыытынан маннык барыта барар. Бу холобура хас күн оҥоһулларый? Хас да күн оҥороллор. Неделя курдук булар була. Эмиэ хололооҕуттан көрөр. Биремлээх буолан кэлэн бэйэтэ манна нар барбын. Онно көрдөрөн, көмөлөһөн биэрэбин. Наһаа үчүгэйдик төһөлөөх эрэ астынар батта да. Бу бэйэм илиибинэн оҥорбуттум, миин диэн дьиэтигэр турдаҕына бэйэм краскалаабытым, миин диэн киһи олох дуоһуйар буоллаҕа дии. Маннык этажерка эмиэ оҥорон баарабын диэбитэ. Бу мин дьиэбэр эмиэ оҥорбутум хаҥа дьыллаах, хаҥа дьылга диэн. Саҥа дьылга чугаһаата. Бу биһиги бырааһынньыктааҕы остуолбутугар маннык тугу баҕар уруохпутун сөптө Яна. Ас. Манныкка эмиэ онлайн мастер-класс устабын. Атлаһаллар, уонна бээлэр оҥостоллор дьоннор. Сиһилии бу Янаҕа мастер-класс кэлиэххитин баҕарар буоллаххытына, аллараа көстөр нүөмэргэ суруйуоххутун сөп. Аха, манна сиһилии билсээриҥ. Ханнык күннэргэ сүрүннээн ытаҕыный? Үлэ күнүгэр үксэ оннук буолар. Групповой эмиэ ытыахпын баҕарабын, пока только индивидуальнай оҥороччубун. Сөп. Салгыы биһиги мастер-класс көрдөрүөҕэ Яна эмиэ туһалаахха үөрэниэхпит, бэйэбитигэр тугу оҥоробутуй? Бу тортовница буолар. Бу уже бэлэмнээбитим. Эрбээн. Тортовница атаҕа балясинаттан оҥоробут. Бу кирилиэс кэннинэн эттим дьэ. Хас да таххара буолуоса? Мантан үс таххараха, үс таһарыкка хөп үһү. Бу маннык эрбээн таһарабыт. Бу анныбыт буолар, мебельный щит, маны турарабыт. Уонна маннык буолуохтаах. Бу төгүрүгүн эмиэ быһанылыахпытын сөп буоллаа дии. Ким баҕар быһыан, эрбээн быһанылыан сөп уонна маннык аалан биэрэбит. Аалан биэрэбит. Бу холобура үчүгэй баатык бартын бэлиэтээбит, яна маннык ортотун, ханан ханан бу киллэрэр тугун дии. Аха, тугу нан иилэҕиний маны? Бу маннык шкантигына киэйдэхпит билигин. Сөп, дьэрэ. Онно биһиэхэ туох нааданый? Так, сыантарын буллубут. Уонна маннык хайаҕас оҥоробут. Аммастан кыранан хайыбын. Бу кыра насадката да? Кыра насадката. Бу мантыйбыт киирэн наада. Онтон улаханнык этэрдэбин. Ону холобура кэмнээн маннык тэҥ хоҕус Тэҥ буолуохтаахтар. Бу холобура икки төгүрүк буолар буоллаҕа дии. Манна буллаҕына биһиги ортотун буолуохтаахпыт, онуоха биһиги кэмниибит линейканан. Ортотун булабыт. Так, здесь. Дьөлөрбүт туһугар, уонна бу балясинатын киллэрэрбит туһугар. Уонна эмиэ бу сверловубутунан. Санкарынан. Хана. Сырайын маннык лупуйдубун. Вдоль волокон диэн. Көнө буолуохтааҕын Көнө буолуохтаах. Уонна бу шкантиктарын бааллар. Бу холобура бартын дьөлөн баран маннык сверлонан дьөлөн баран иһигэр уган кэбистэ. Ону клейдиибит дии. Клейдиибит. Шкантикпытын угабыт. Тубут. Иһигэр эмиэ угабыт. Ону бу тобох клейн ылан кэбиһэбит. Улаханнык. Ник буолар дии. Аа, сөп-сөп. Столярный клей. Бу олох үчүгдүк тутар. Тыыбыт. Ой, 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 тахсыбытын. Хотон кэбиһэр Сотобут. Так, сотобут. Тряпканы уонна үһөөттүн билигин. Холобура, киһи бу балясинаттан чүмэчи даҕаны уурар оҥоруохха сөп, торт даҕаны уурар оҥоруохха сөп дии. Бу клейдээтибит. Аннын өттүн. Онтон үөһэ түгэр клей кутабыт. Уонна эмиэ бу холобура киллэрдэ дьи көдөрүөххэ маны яна бу холобура киллэрдэ шкантигын манна уонна эмиэ уган кэбиһэбит. Бу оттубут. Клейбитин хотон кэбиһэбит тахсыбытын. Көнөтүн хуоҕун бэрбэккэлиибит. Бэрбэккэлиибит аха. Көнө болохтаах. Билигин аны арыыбытын сытабыт, сонно биһиэхэ киистэ наада. Киистэ. Бу маннык дүүсбэртин арыынан сотобун для столешницин хуруктаах. Бу биһи партнердарбыт Фудукстен маҕаһын. Так, тонким слоем. Бу билигин арыынан хотон турабыт дии. Холобура, хим биир хас биирдии оҥоһукка тус-туспа краска, тус-туспа арыы буолар буоллаҕа дии. Оннук Онотон бу билэрбитинэн бу манна эрэ үлэлээбэккин. Холобура, сайынын бэйэҥ бу иннинэ кэпсээбитиҥ дии. Дьиэ таһын аалан баран, саҥатыгар түһэртэн баран. Герметиктыыбыт, краскалыыбыт. Бу маннык жарынан сотобут. Сайыҥҥы өттүгэр дьиэ тас өттүн шлифовкалаталлар дьоннор. Эргэрбит им боллаҕына били саҥатыгар түһэрэн биэрэбит була дьиэ сырдыыр мас дьиэ. Кыһын өттүгэр дьиэ ис өттүн шлифовкалыыбыт, герметиктыыбыт. Бу күһүн тымныы хаҕылыммытыгар герметикка үлэ баар этибиэхэ элбэх. Ол это герметик диэн били аһаҕаһын бүөлээн биэрэр буоллахчы. Ити ханапааха оннугар. Ханапаахалылар дьоннор урут билигин буолан герметик диэн баар. Каравай баҕай шов буолар. Араас өҥнөөх. Бу манна же атыланар. Оны дьоннор бээлэр да оҥоруохтарын сөп оннук. Үөртэллэр. Эһи үөрэтэҕит да оннук ол герметиги хоторго? Биһи суох, Вудекстар кинилэргэ каналларыгар баар оннук үөрэтэр видеолар. Биһи буоллаҕына занимаемся услугами буоллаҕа дии. Бу билигин холобура арыынан хотон бараммыт төһө өр кэтэһэбитий? Бу буоллаҕына 12-16 чаас диэн суруктаах манна. Үчүгдүк куруохтаах. Курбутун кэнниттэн межслойная шлифовка диэн буолар. Бу ворса таххар кини инчээр булаадьымас. Ону шлифуйдуут эмиэ кыратык манныгынан аалан биэрэбит. аалан биэрэбит. Кыратык маннык. Оччону гладкай буолар, он уже икки слой отобут. Оччону бу арыы мас иһигэр киирэн хаалар да? Киирэн хаалар, аха. Ото холобура мин инникитин бу арыынан хоппутум кэннэ хаҥардан биэриэхпин сөп буоллаҕа диэн. Хаҥардан биэриэххитин сөп. Ото таһынан лаахтыахпын сөп дуо? Хуох, арыы кэнниттэн лаахтаммат. Воск хотуохха сөп. Туох лаах пленка оҥорор. Бу иһдьэ киирбэт. Бу бартын хотоҕунда чоҕуна бу Билигин бартын хотуохпутун наада. Наһаа үчүгэй бу холобура илии эрбиитэ баар буолла даҕаны сверло, шуруповерт баар буолла даҕаны эһиги бэйэҕит маннык оҥоруоххутун сөп. Эбэтэр Янаҕа мастер-класс кэлиэххитин сөп. Бу билин көрдөрөөрү хараас хотон эрэбин, а так по отдельности биирдиилээн маннык хотобун. Бу үс деталин барыта. Эрдэттэн хотон баран. Аха, хотон бараммын, онтон краскалыыр буллаҕым дии. Билин думан маннык буолла. Бу ас уурарга сөптөөх бассар мас арыыда? Арыы бассар ха. Тортары урбаппыт, тугу барытын уурукка хөп. Десерты, закуски, браһанньыкка еще баайтык көстөр. Маннык үһэ турар буллаҕына ас. Онтон яны холобура эн бу хим бир инструменына неген туттаҕан буллаҕа дии. Төһө ыараханый, төһө түргэник үөрэммиккиний? Та бэм ювелир буолаам диэптим даже инструменын төлөөбүтүм Уруккуттан. Илим бара үөрэх буоллаҕа дии. Онто бу хаҥа кэлбит кыргыттар аан бастаан тутталлар буоллаҕа дии. Хараас үөрэммиттэрэ. Баҕалаах дьон хараас үөрэнэр эбит. Түргэнник куттамматтар игин. Атаан бастаан эрэ били тыһыттан куттаналлар. Онтон уже үөрэнэн киирэн баран диэбитэр уже маннык кэргэммэр маннык баар этейин дииллэр. Аха, ону кинилэр билбэттэр буолахаттах, ону үөрэппэттэр эбит, кэргэттэрэ көдөрбөттөр. Ол иһин били бэйэ-бэйэттэн үөрэнэн дии, кэрэ аҥардар көрөн үөрэнэн ылыныахтарын сөп эбит. Чааны дьиэҕэ били киһи бөҕөлөрөр, дьиэбэ тутталлар дьоннор, онно били условия бар буоллаҕа дии. Гаражка уһанныхха хөп. Олин кыргыттар астына айбараллар, үчүгэй баҕа эбит диэн хаҥа хобби буолар буолаа дии кинилэргэ. Вот. Сөп, бартын бүтэрэн эрэбит, маннык тутан биэри. Инникитин холобура оҥоруоххутун баҕарар буоллахытына, бу бартын үс чааһын үһүөнэрин эрдэттэн арыыннан хотон баран курдан курдан бараҥҥын биирдэ шлифовкалаан баран. Дөссө биир кыракый мастер-класс көрдөрүөҕүм. Биһи үлэбит былырын сайыҥҥыттан хаҕалаабыппыт герметизация стен диэн буолар. Онно биһиэхэ наада буолар герметик, маннык тубалаах, пульверизатор, шпатель, губка, тряпка, пистолет, хаамы туттар инструмеммит, велотерм, перчатки уонна биэдэрэлээх уу. Так, аҕыллыбыт. Бу маннык герметик бар, араһана өҥнөөх буолар, һырдыктан хараҥаҕа дылы буолар. Стенат ханнык өҥүнэн краскалыгыт, оннук талыахха сөп. Бу буоллаҕына паропроницаемый диэн көрөрбүтүн курдук эластичный, окрашиваемый защита от продувания диэн. Бу ханапаха оннугар буолар. Билигин чаһына дьиэҕэ олорор киһи элбэх, үксэ ханапаахалылар дьиэ сылаас буоларын курдук, ону билигин герметизация диэн хаҥа технология баар. Ону билигин көрдөрүөҕүм, аан бастаан стенебитин бэлэмниибит. Хаам үчүгэй условия герметикка шлифовкаламмыт стене буолуохтаах. Краската хоох буолуохтаах, ыраас, былын ыраастыыбыт уонна дьиэ биир сыл турбут буолуохтаах, как минимум биир сыл. Онтон дьиэ иһиттэн герметиктир буоллаххытына, один отопительный сезон ааспыт буолуохтаах. Или дьиэ хамсыырын буоллаҕа дии. Усадкалыыр, онно кини расчеттаан баран биирдэ үлэбитин хаҕалыыбыт. Онно биһиэхэ аан бастаан маннык хайаҕастаах буолар дии дьиэ. Ханапаахылаах буоллаҕына туох иһдьэ киллэрэн биэрэбит, саайабыт, лишним бартын резагынан быһабыт. Уонна маннык велотерм диэн шнур бар. Маннык угабыт. Размера араас буолар велотер. Улахаттар да бааллар, 5 миллиметртэн аҕалаан 2 да сантиметр баар буолар. Маннык киллэрэбит. Маннык быһыллан хаалар бэйэтэ. Пистолетынан герметикпытын ыгабыт. Арааһынай пистолет баар буолар. Бу механическай диэн аккумуляторнай диэн эмиэ баар буолар. Маннык туттубут. Уунан ыстарабыт. Уонна губкалаах уунан аалан биэрэбит. Аалабыт. Дьоннор арааһынан тутталлар. Шпателинэн даҕаны көннөрөллөр, кисточканан кытта эмиэ хайыылар. Маннык быраабыла суох, именно маннык буолуохтаах диэн, кимиэхэ хайдах-хайдах удобнайынан. Тапи маннык губканан үлэлиибин. Маннык гынан хотобут уонна хаалбыт буутун эмиэ кэбиһэбит маннык. Яна маны төһө өр кэм хотоҕутуй, төһө өр кэм күүтэҕитий, хотон баран холобура хатарын игин? Күнү бу үлэтэххинэ иһин элбэҕи оҥороххо сөп. Оттон хас да күнүнэн дьиэни бүтэрэххэ сөп. Бу билигин кыһыҥҥы кэмҥэ оҥоһуллар даҕаны герметизация? Дьиэ иһигэр оҥоһуллар. Оҥоробут дьиэ иһигэр заказ ылабыт. Дьоннор бээлэр эмиэ маннык оҥостоллор. Пистолет атлаһаллар уонна маннык көрөн бараннар биһи хайдах оҥорбутун бээлэр оҥостоллор дьиэлэригэр. Биһи маннык тубалаах герметига үлэлиирбитин ордоробут. Гам буолар маннык уган пистолекка уонна аразы үлээн киирэн барабыт. Таһырдьа үлэлииргэ температура плюс биэстэн плюс төрдүн ылла буолуохтаах. Уонна күн көрөр кэмигэр онно үлэлээбэппит. Прямые солнечные лучи диэн көҥүллэммэт. Күлүк өттүттэн хаҕалыыбыт дьиэбитин уонна били күн хаҕарыытын маннык эргэ сылдьан дьиэбитин оннук оҥоробут бүтэрэр буоллахпыт. Хасардытаан кэһэҥҥи ыла маннык саҕарыйа сылдьаммыт. Мас сиигэ хүбэ биэс барыһантан үрдүө уохтаах. Он специальный влагомер диэн прибор баар, ону мээрэйдээн баран биирдэ үлэбитин хаҕалыыбыт. Ой, мин боруобалаан көрөбүн да Яна. Отон көрүөхпүн баҕардым. Бу герметикпин ыллым, истэбиппин. Уонна хайаҕаһын маннык булларан бараммын наһаа күүскэ ыкпаппын да, маннык ыламмын. Уу, шөбаатик биһилэр өртүкүдьүк. Арый кыра буолла. Ону маны элбэх оҕус наада. Бу арый кыра буолла баһылаах дии. Таһынан биһирим наада дуу суохту? Наада. Онтон ылан бараммын губканы ылабын. Ити пульверизаторын ыстараҕын? Ээ, пульверизаторынан ыстарабын. Аха, ыстараҕын, инчэтэҕин. Чай губканан Кырдьык бу ыллыҥ даҕаны сатаабаккын иһин биир киһи профессионалы көрөн үөрэниэн наада буоллаҕа дии. Киһи бу аҕыйахта үөрэннэҕинэ иһин хотуон сөбөбүт да Яна? Син хатаммыт киһи харазу үөрмэт буоллаҕа дии опыт наада иһин биир кэнники үчүгэйдик элбэхтэн оҥордоххуна үөрэнэххэ сөп. Бу герметик үчүгэй диэн биирдэ оҥордубут уонна хүрбэттэн тахха аһыл туруон сөп. Аһыл аайы ханапаахалаабыт буоллахпытчы, ханапаакы биир хатар, куурар, ону били киллэрэн биэрэбитчи. Олус туһалаах маастар-класстары көрдөрдүҥ, Яна. Эйиэхэ бу бэйэҥ айар үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Дьоммут даҕаны бу көрөөччүлэрбит элбэҕи туһалааҕы билбиттэрэ буолуо диэн эрэнэбит. Онон саха сатаабата суох биириини кытта тэҥҥэ бииргэ өрүү буолаары туһалааҕы кэпсиибит. Көрсүөххэ диэри.